Tá Bochtaineacht Mhíostraithe ina ceismhór I dtúscail na hÉireann go háirithe is scoileanna aitiúla ceannaí ag stracailt ag táirgeadh Mhíostraithe. Fuair staidir nuair amach go bhfuil duine as deithnar ceannaí óg sa tír seo ag stracailt ag deacrachtaí airgid maidir le Mhíostraithe agus bíonn tionchar mhór aige seo ar a gcuid oideachas agus fóinne. Bíonn naimhre ar a lean ceannaí ach nílíonn cisneire. Táil tacaíocht ag comhairlí áitiúla agus ag an réaltas maidir leis an gceist seo trí tháirgeadh Mhíostraithe siar an aisce a thuaithe in náiteanna poblaí agus tacaíocht le tacaíocht phobal agus oideachas ar an ábhar. Ba cheart do rialtas thuaisceart ar an gníomh a chun deireadh a chuir le Bochtaineacht Mhíostraithe agus a chintú go bhfuil gach chalín in an páirte ghlacu ina síl scoileachta gan naimhre nó deacracht. Tá Bochtaineacht Mhíostraithe ina ceist mhór I dtúscail éireann, go háirithe scoileanna in áit a mbíonn roinnt ceannaí óga ag stracailt ar teach ar tháirgeadh Mhíostraithe. Fuair staidir le déanaí amach go bhfuil duine is gach deithnar ceannaí óg sa tír seo ag stracailt, agus ní liom go bhfuil sin cáirt na cóir. Cinnte go bhfuil tacaíochtaí ar Bochtaineacht Mhíostraithe ní stracailt freisinta I amháin ach is dúshlán sochaithe I comhairlí, rud a bhfuil ard agus gríomhaí an rialtas díar. Sílim ní hiag na lean daoine seo ar san áireamh ach gcruithíonn Bochtaineacht Mhíostraithe bacannaí a chun coscar mar óga páirt omlan a ghlacu ar scoil I gcaitheamh aimsire nó fiú ina bpobal. Ach tá an táiríonn an seo is scoil na maidir go bhfuil táirgeadh sláinseachta ar ail siar an aisce do gach ceannaí agus sílim go gcaithfí an rialtas an rud céanna nó rud ag an cosa leis a dhéanamh. Ba tugtar rochtain ar táirgeadh sláinseachta in achmhainne chud díomhaid le ceannaí óga an rud nádartha seo a bhainistú de déint agus de muinne.